konuşma yapacak. Oldu bu arada kendisinde. Star Master'ımız buyurun. 네, 시작할 수 있어요, 조언님. 네, 화면부터 보여드릴게요. 네, ekranı yansıtacağım. 네, 여러분들을 성공으로 안내할 뉴 스타마스터 조호입니다. 반갑습니다. Merhaba arkadaşlar, ben başarı rehberiniz Star Master Joe. 자, 오늘은 12월 상반기 도전에 대한 축하와 또 피드백을 준비를 했습니다. Bugün Aralık ilk yarı meydan okuması hakkında tebrik ve geri bildirim. 12월 상반기 도전에 앞서서 많은 분들이 도전을 시작하셨고 달성을 했습니다. Aralık ayının ilk yarı mücadelesi ve birçok kişi bu mücadeleye başladı ve hedefe ulaştı. 먼저 세미 세일즈 마스터부터 발표하겠습니다. Öncelikle Semiselas Master'lardan başlayarak açıklayayım. Kulağı. Keşke benim kulaklığım bozuk da. Hoparlörüm bozuk duyuyorum. Öte baksaydık. Sesleri kapatabilir miyiz? 자, 이번 도전에서 총 4명의 새로운 세미 세일즈 마스터가 탄생했습니다. Bu mücadelede toplam 4 yeni Semiselas Master ortaya çıktı. 모두들 큰 박수로 축하해 주세요. Evet, herkes büyük bir alkış yapsın lütfen. Herkes bir alkışlasın. 세미 세일즈 마스터는 세일즈 마스터의 전 단계로서 정식 직급은 아니지만 애터미 사업의 첫 발을 내디민 것과 같습니다. Semiselas Master, Sales Master'ın bir önceki aşaması olup resmi bir pozisyon değildir. Ancak Atomi işine ilk adımı atmak gibidir. Başarılı bir iş büyümesi diliyoruz. 성공적인 사업 성장을 기원합니다. Umarım devam edebiliriz. 자, 다음은 세일즈 마스터입니다. Sıradaki Sales Master'dır. 새로운 달성자를 포함한 총 18명의 세일즈 마스터가 탄생했습니다. Yeni başlayanlar dahil olmak üzere toplam 17 Sales Master ortaya çıktı. 19명입니다. 죄송합니다. Ne? 19명이에요. Aa, 19. 19. 네. Aa, 19. 19 Sales Master ortaya çıktı. 네, Hmm. 네. 모두들 또 큰 박수로 축하해 주세요. Herkes alkışla tebrik etsin lütfen. Ben alkışlayayım. 세일즈 마스터는 애터미의 7단계 직급 중에서 첫 번째 직급입니다. Sales Master Atomi'nin 7 aşamalı ünvanları arasında birinci ünvandır. 많은 활동을 하면서 소비자 그룹과 사업자 그룹을 만드는 단계입니다. Çok faaliyet yaparak tüketici grubu ve girişimci grubu oluşturma aşamasıdır. 계속해서 도전을 통해서 다이아몬드 마스터와 오토 세일즈 마스터를 목표로 하시기 바랍니다. Sürekli mücadele yoluyla Diamond Master ve Auto Sales Master'ı temenni ediyoruz. 자, 다음은 다이아몬드 마스터입니다. Sıradaki Diamond Master. 다이아몬드 마스터는 하부 조직이 커지기 때문에 그것을 관리하는 능력을 키우는 아주 중요한 단계입니다. Diamond Master alt organizasyon büyüdüğü için onu yönetme becerisini geliştiren çok önemli bir aşamadır. 네, 또 큰 박수 부탁드리겠습니다. Evet, 하부 세일즈 마스터들과 함께 소비자 그룹과 사업자 그룹을 더 크게 만들어야 합니다. alt Sales Master'larla birlikte tüketici ve girişimci gruplarını da daha da büyütmek gerekir. 오토 세일즈 마스터를 반드시 달성하시고 더 큰 조직을 이끄는 샤론 로즈 마스터를 목표로 하시기 바랍니다. Auto Sales Master'ı mutlaka başarmanızı ve daha büyük bir organizasyonu yöneten Sharon Rose Master'ı hedeflemenizi temenni ederiz. 자, 다음은 애터미 사업의 꽃이라고 할 수 있는 샤론 로즈 마스터입니다. Sıradaki Atomi işinin çiçeği denilebilecek Sharon Rose Master'lar. 샤론 로즈 마스터는 다이아몬드 마스터보다 더 큰 조직과
책임을 짊어지고 리더 양성에 많은 시간을 투자해야 합니다. Sharon Rose Master, Diamond Master'dan daha büyük bir organizasyon ve sorumluluk üstlenir. Bir lider yetiştirmeye çok zaman ayırmalıdır. 내가 오토 세일즈 마스터가 되고 내 하부에서도 오토 세일즈 마스터가 탄생하도록 안내하고 교육해야 합니다. Ben Autosales Master olup alt organizasyonumda da Autosales Master'ların ortaya çıkması için yönlendirilmeli bir eğitmeliyim. 네, 박수 한번 쳐주세요. Büyük bir alkış yapalım. 함께 더 큰 성장을 위해 달립시다. Birlikte daha büyük büyüme için ilerleyelim. 마지막으로 우리 조그룹의 리더인 조입니다. Son olarak bizim Joe grubun lideri olan ben. 오늘, 오늘 참여하신 모든 분들과 이 자리에 없는 모든 분들의 노력 덕분에 제가 스타마스터가 될 수 있었습니다. Bugün katılan herkesin ve burada olmayan herkesin emekleri sayesinde ben de Star Master olabildim. 정말 정말 감사드리고 너무너무 사랑합니다. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum ve sizi çok çok seviyorum. 자, 우리 조그룹은 어떤 팀보다 앞서가고 성장하고 열정적인 그룹입니다. Bizim Joe grubumuz herhangi bir takımdan daha önde giden, büyüyen ve tutkulu bir gruptur. 매주 줌 회의 참여자와 카메라를 켜고 참여하는 사람들의 숫자만 보더라도 그것을 알 수가 있습니다. Her hafta Zoom toplantısına katılanlar ve kamerayı açarak katılan insanların sayısına bile bakıldığında bunu anlayabilirsiniz. 여러분들은 이런 생각 해본 적 없으신가요? Sizler hiç böyle bir düşünceye kapıldınız mı? 한국 리더들이 이렇게 많은데 왜 조베이가 가장 빠르게 성장하고 있는 걸까요? Koreli liderler bu kadar çokken Joe Bey'in en hızlı şekilde büyüyor olmasının temel sebebi ne olabilir? 네덴? Neden? 바로 성공의 법칙을 완벽하게 알고 있기 때문입니다. Tam olarak başarının kuralını mükemmel şekilde bildiği içindir. 이 성공에는 이 법칙이라는 게 있어서 이걸 따르면은 반드시 성공합니다. Başarıda kural denilen bir şey vardır. Bunu takip ederseniz mutlaka başarırsınız. 예배, 무트라카. Hı. 애터미는 교육 사업입니다. Atomi bir eğitim işidir. 이 성공 법칙에 따라서 교육하고 내가 교육한 사람들이 이 법칙을 기준으로 행동하면 모두가 함께 성공하게 되는 것입니다. Bu başarı kuralına göre eğitim verirsek ve benim eğitim insanlar bu kuralı temel alarak hareket ederse herkes birlikte başarılı olabilir. 하지만 사람들이 이 성공 법칙을 알려주려면은 사람들에게 성공 법칙을 알려주려면 먼저 알아야 합니다. Ama insanlara bu başarı kuralını anlatabilmek için önce bilmek gerekir. 애터미는 혼자 능력이 뛰어나서 성공할 수 있는 일이 아닙니다. Atomi tek başına çok yetenekli olunacak başarılı bir iş değildir. 애터미에서의 성공의 재료는 애터미 제품입니다. Atomi'de başarının temel unsuru atomi ürünleridir. 먼저 제품을 알아야 합니다. Önce ürünleri bilmek gerekir. 내가 애터미 제품을 써보고 이 제품을 평생 써야겠다, 먹어야겠다라고 생각이 들면 그 사람은 반드시 성공할 수 있습니다. Ben atomi ürünlerini kullanıp ömür boyu kullanmalıyım, tüketmeliyim diye düşünürsem o kişi mutlaka başarılı olabilir. 그리고 만나는 모든 사람들에게 내가 써본 제품의 좋았던 경험을 얘기해야 합니다. Ve tanıştığımız herkese kullandığımız ürünle ilgili iyi deneyimlerimizi anlatmamız gerekir. 그 과정에서 소비자 회원들이 많아지고 그 중에서 나와 함께 성공할 사업자가 나타나는 것입니다. Bu süreçte tüketici üyeler artar ve onlar arasından benimle birlikte başarılı olacak iş ortakları ortaya çıkar. 왜 조베이의 성장이 가장 빠르고 조그룹이 최고인 이유에 대해서 알려드리겠습니다. Joe Bey'in büyümesinin neden en hızlı olduğunu ve Joe grubun neden en iyi olduğunu size anlatacağım. 조그룹에는 조그룹만의 시스템이 있어서 누구나 그대로 따라하면 결과가 나와요.
Çoğu grubun kendine özgü bir sistemi vardır. Herkes bunu aynen takip ederse sonuç alır. 그리고 모든 교육의 교육 수준이 매우 높아요. Tüm eğitimlerin seviyesi çok yüksektir. 그리고 각자의 일을 대신 해주지 않기 때문에 경험을 통해서 더 큰 성장을 할 수 있어요. Herkesin işini başkası yapmadığı için deneyim yoluyla daha büyük bir gelişim sağlanır. 그리고 기준이 명확하기 때문에 흔들림 없이 공정하게 운영이 됩니다. Kriterler net olduğu için adil ve sarsılmadan yönetilir. 그리고 한 번 팀에 합류한 사람은 스스로 포기하기 전까지는 끝까지 책임지고 함께 갑니다. Takıma bir kez katılan kişi kendi isteğiyle vazgeçene kadar sonuna kadar sorumlulukla birlikte ilerler. 조그룹은 매주 줌 회의 시스템이 있어요. Çoğu grubun her hafta Zoom toplantısı sistemi vardır. 조그룹 멤버라면 누구나 참여 가능하고 성공에 대한 교육을 받을 수가 있어요. Çoğu grubundaysa herkes katılabilir ve başarıya dair eğitim alabilir. 그리고 작은 소그룹들에서도 매주 줌 회의를 통해서 교육하기 때문에 팀은 매우 빠르게 성장합니다. Küçük alt gruplarda da her hafta Zoom toplantılarıyla eğitim verildiği için takım çok hızlı büyüyor. 또 조그룹에는 활성화된 팀 룸이 있어요. Çoğu grubunda aktif bir takım odası vardır. 조그룹 팀룸은 모든 사람들이 제품에 대해서 또 사업에 대해서 질문하고 답변을 할 수가 있어요. Çoğu grubunun takım odasında herkes ürünler ve iş hakkında soru sorup cevap verebilir. 그래서 자유롭게 정보 교환이 가능하고 이것은 개인의 성장에 매우 큰 도움이 됩니다. Bu yüzden özgürce bilgi alışverişi mümkündür ve bu bireysel gelişime çok büyük katkı sağlar. 누구든 소비자 회원을 초대해도 내가 바쁠 때 답변해 줄 사람이 있다는 것입니다. Kim olursa olsun tüketici üye davet etse bile ben meşgulken cevap verecek birinin olduğu anlamına gelir. 또 조그룹은 교육 수준이 높아요. Çoğu grubun eğitim seviyesi yüksektir. 다양한 리더들이 제품에 대해서, 사업에 대해서 공부하고 배우면서 끊임없이 자기 자신을 발전시키기 때문입니다. Bunun sebebi çeşitli liderlerin ürünler ve iş hakkında çalışıp öğrenirken kendilerini sürekli geliştirmeleridir. 그것은 자연스럽게 사업 성장에도 적용이 되면서 오토 세일즈 마스터 도전자들 또한 많아졌습니다. Bu durum doğal olarak iş büyümesine de yansımış ve Autosales Master'a aday olanların sayısı da artmıştır. 조그룹은 모든 사람에게 뎁스라인 교육을 합니다. Çoğu grubu herkese depth line eğitimi verir. 이 뎁스라인은 각자의 애터미 사업의 중심이 되는 선입니다. Bu depth line herkesin Atomi işinin merkezi olan çizgidir. 이것이 탄탄할 때 내 사업은 절대 무너지지 않아요. Bu sağlam olduğunda benim işim asla yıkılmaz. 그래서 모든 사람이 스스로 행동하고 결과를 만들어낼 수 있게 교육합니다. Bu yüzden herkesin kendi başına hareket edip sonuç üretebilmesi için eğitim veriyoruz. 왜냐하면 결과는 행동을 할 때 나타나기 때문이에요. Çünkü sonuç eylem olduğunda ortaya çıkar. 조그룹은 기준이 명확합니다. Joe grubun kriterleri nettir. 성공하려면 매일 최소 한 명은 꼭 회원 등록을 해야 합니다. Başarılı olmak için her gün mutlaka en az bir kişi üye kaydı yapılmalıdır. 그리고 매일 최소 10PV의 매출을 만들어야 합니다. Her gün en az 10 PV'lik satış oluşturulmalıdır. 각자의 뎁스 라인을 매일매일 확장하기 위해 노력해야 합니다. Herkes kendi depth line'ını her gün genişletmek için çaba göstermelidir. 뎁스 라인이 뭔지 모르는 사람들을 위해서 성공 원칙 중에서 중요한 이 뎁스 라인에 대해서 설명해 드릴게요. Depth line'ın ne olduğunu bilmeyen insanlar için başarı prensipleri arasındaki önemli olan depth line'ı açıklayacağım. 애터미 회원은 모두 좌우 라인을 가지게 됩니다. Atomi'deki tüm üyelerin sağ ve sol hatları vardır. 왜냐하면 애터미 사업은 좌우 두 줄을 만드는 일이기 때문입니다. Çünkü Atomi işi sağ ve sol olmak üzere iki hat oluşturma işidir. 기본적으로
왼팔은 스폰서와 내가 만들고 오른팔은 나와 파트너들이 만듭니다. Temel olarak sol kolu sponsor ve ben oluştururuz. Sağ kolu ise ben ve partnerler oluşturur. 보통 오른팔이 소실적 라인이기 때문에 여러분들은 오른팔에 더 많은 집중을 하고 있을 것입니다. Genellikle sağ kol tüketici ağırlıklı hat olduğu için sizler sağ kola daha fazla odaklanırsınız. 이때 스폰서는 여러분들의 왼팔에 회원 등록을 할 것입니다. Bu sırada sponsor sizin sol kolunuza üyeler kaydeder. 애터미는 좌우 두 줄 사업이기 때문에 오른팔에 3명을 등록하면 왼팔에 1명은 등록을 해야 합니다. Atomi sağ sol iki hatlı bir şey olduğu için sağ kola 3 kişi kaydedildiğinde sol kola da 1 kişi kaydedilmelidir. 하지만 스폰서에게 여러분들이 큰 대실적일 수 있습니다. Ama sizler sponsor için büyük bir başarı olabilirsiniz. 그래서 스폰서가 여러분들의 왼팔에 회원 등록을 하지 않는다고 해서 스폰서를 욕할 필요는 없습니다. Bu yüzden sponsor sizin sol kolunuza üye kaydı yapmıyor diye sponsoru suçlamaya gerek yoktur. 왜냐하면 여러분들의 오른팔이 엄청 큰 대실적이 되어서 왼팔에 집중해야 하는 시기가 반드시 오기 때문입니다. Çünkü sizin sağ kolunuz büyük bir başarıya dönüşecek ve sol kola odaklanmanız gereken dönem mutlaka gelecektir. 그래서 만약 여러분들의 오른팔이 더 커진다면 왼팔에 더 집중을 해야 할 것입니다. Bu yüzden eğer sağ kolunuz daha da büyürse sol kolda daha fazla odaklanmanız gerekecek. 그럼 오른팔은 하지 않아야 되는가? 또 그건 아닙니다. O zaman sağ kolu hiç yapmamak mı gerekiyor? Hayır, öyle değil. 왼팔에 더 집중을 하지만 오른팔에도 노력을 해야 합니다. Sol kola daha fazla odaklanılır ama sağ kol için de çaba göstermek gerekir. 여기 보이는 주황색 리더의 왼팔을 나의 오른팔 뎁스 라인으로 삼고 진행하시면 됩니다. Turuncu liderin sol kolunu benim sağ kol deadline'im olarak kabul edip bu şekilde ilerleyebilirsiniz. 그러면 하부 리더들도 그걸 배워서 똑같이 자신의 뎁스 라인을 진행할 것입니다. Böylece alt liderler de bunu öğrenir ve aynı şekilde kendi deadline'larını ilerletirler. 우리 조그룹은 또 도전하는 사람을 일회성 목표로 생각하지 않습니다. Bizim Joe grubumuz mücadele eden kişiyi tek seferlik bir hedef olarak görmez. 저는 성공을 어떻게 해야 하는지 알고 있는 사람입니다. Ben başarı nasıl elde edebileceğini bilen biriyim. 그래서 여러분들에게 교육하고 알려줄 때 그 순간만 생각하는 것이 아니라 5년, 10년 함께 성장할 수 있게 교육을 합니다. Bu yüzden sizlere eğitim verirken sadece o anı değil, 5-10 yıl birlikte büyüyebilmenizi düşünerek eğitim veriyorum. 그렇게 하다 보니까 이 속도는 빠르지만 무너지지 않는 탄탄한 그룹이 된 것입니다. Bu yaklaşım sayesinde hızlı ama yıkılmayan sağlam bir grup haline geldik. 자, 이번에는 성공의 원칙 중에서 도전에 대해 알려드리겠습니다. Şimdi başarının prensipleri arasında yer alan meydan okuma hakkında bilgi vereceğim. 세미 세일즈 마스터는 좌우에 각각 1500 PV를 만들면 달성할 수 있습니다. SSM olmak için sağ ve sol tarafta ayrı ayrı 1500 PV oluşturmak gerekir. 그리고 세일즈 마스터는 좌우에 각각 2500 PV를 만들면 달성할 수 있습니다. Sales Master olmak için ise sağ ve sol tarafta ayrı ayrı 2500 PV oluşturmak gerekir. 이때 세미 세일즈 마스터를 도전하는 사람은 최소 1500 PV 이상의 PV를 가지고 시작해야 합니다. Bu durumda Semi Sales Master'a meydan okuyan kişinin en az 1500 PV veya daha fazla PV ile başlaması gerekir. 그리고 세일즈 마스터는 최소 2500 PV를 가지고 시작해야 합니다. Sales Master ise en az 2500 PV ile başlamalıdır. 이 최고의 조그룹에서 세미 세일즈 마스터에 도전한다는 것은 여러분들의 인생에서 최대의 기회입니다. En iyi Joe grubunda Semi Sales Master'a meydan okumak hayatınızdaki en büyük fırsattır. 세미 세일즈 마스터 달성을 하고 나면 세일즈 마스터가 되는 것을 목표로 노력하게 될 것이기 때문입니다.
Çünkü Semi-Sales Master'ı elde ettikten sonra Sales Master olmayı hedefleyerek çaba göstermeye başlayacaksınız. 그렇게 도전을 지속적으로 진행했을 때 오토 세일즈 마스터라는 성공의 90%를 달성하는 단계에 도달하게 되는 것입니다. Bu şekilde mücadeleyi sürekli sürdürdüğünüzde Auto Sales Master denilen ve başarının %90'ına ulaşılan aşamaya gelmiş olacaksınız. 이 일은 혼자서 할 수 있는 일이 아닙니다. Bu iş tek başına yapılabilecek bir iş değildir. 이 일이 함께 하는 것이기 때문에 도전하는 모든 리더들은 자신의 개인적인 책임과 역할 수행이 반드시 필요합니다. Bu iş birlikte yapıldığı için hedefe yönelen tüm liderlerin kendi bireysel sorumluluklarını ve rollerini mutlaka yerine getirmesi gerekir. 각자가 자신의 몫에 대한 책임을 다할 때 개인의 성장뿐만 아니라 팀 전체의 성장이 이루어집니다. Herkes kendi payına düşen sorumluluğu yerine getirdiğinde sadece bireysel gelişim değil, tüm takımın büyümesi de birlikte gerçekleşir. 세일즈 마스터에 도전할 때 혼자서 좌우에 250만 PV를 판매로 만들어내도 됩니다. Sales Master'a meydan okurken sağ ve sol tarafta tek başına satışla 2500 bin PV oluşturmak da mümkündür. 하지만 더 나은 성장은 뇌 좌우에 세미 세일즈 마스터를 만들면서 내가 세일즈 마스터를 달성하는 것이 가장 좋아요. Ancak daha iyi bir büyüme sağımda ve solumda Semi Sales Master'lar oluştururken benim de Sales Master'ı başarmamla elde edilir. 왜냐하면 애터미 사업은 나의 하부에서 세일즈 마스터들을 많이 만들어냈을 때 나의 성장이 이루어지기 때문입니다. Çünkü Atomi işi alt organizasyonumda çok sayıda Sales Master ortaya çıkardığında benim büyümemin gerçekleştiği bir iştir. 그래서 도전의 기준은 이것입니다. Bu yüzden mücadelenin kriteri şudur. 세미 세일즈 마스터는 좌우 합산 총 3000 PV 중에서 최소 1500 PV는 책임져야 달성할 수가 있습니다. Semi Sales Master olmak için sağ sol toplam 3000 PV'nin en az 1500 PV'sinin sorumluluğunu almak gerekir. 세일즈 마스터는 좌우 합산 총 5000 PV 중에서 최소 2500 PV는 책임져야 달성할 수가 있습니다. Sales Master olmak için sağ ve sol toplam 5000 PV'nin en az 2500 PV'sinin sorumluluğunu almak gerekir. 그리고 다이아몬드 마스터는 좌우 합산 총 7500 PV 중에서 5000 PV는 책임져야 달성할 수가 있습니다. Diamond Master olmak için ise sağ ve sol toplam 7500 PV'nin 5000 PV'sinin sorumluluğunu almak demektir. 힐라 죄송한데 제가 표기를 잘못했어요. 이게 다이아몬드 마스터는 좌우 합산이 15,000입니다. Diamond Master'ın da en az 2000 pardon 5000 PV olması gerekir. 잠깐. 그래서 이 애터미 사업의 성공은 각 리더들이 자신의 도전에 대한 책임을 질 때 함께 성공으로 향하는 구조입니다. Yani Atomi işinin başarısı her kendi mücadelesine dair sorumluluğu üstlendiğinde hep birlikte başarıya yönelen bir yapıdır. 리더는 책임을 지는 사람입니다. Lider sorumluluk alan kişidir. 여러분들이 옷가게를 창업했을 때 가게에서 문제가 생기면 누가 책임을 지나요? Sizler bir giyim mağazası açtığınızda mağazada bir sorun çıkarsa sorumluluğu kim alır? 당연히 창업을 한 사장이 책임을 집니다. Elbette mağazayı açan işletme sahibi alır. 여러분들은 모두 애텀이라는 가게의 사장님들입니다. Sizler de hepiniz Atomi adlı mağazanın sahiplerisiniz. 성공에는 분명한 방법과 길이 있어요. Başarının net bir yöntemi ve yolu vardır. 그 성공의 길대로 행동하면 반드시 성공합니다. O başarı yoluna göre hareket ederseniz mutlaka başarırsınız. 하지만 그 길을 따르지 않으면 성공할 수가 없어요. Ancak o yolu takip etmezseniz başarılı olamazsınız. 그래서 성공은 선택의 문제가 아니라 올바른 길을 따른 결과입니다. Başarı bir seçim meselesi değil, doğru yolu izlemenin sonucudur.
여러분들이 사업을 하는 동안에 어려움을 겪거나 길을 헤맬 수도 있어요. Sizler işi yaparken zorluklar yaşayabilir veya yolunuzu kaybedebilirsiniz. 하지만 스스로 깨닫고 다시 올바른 길로 돌아오면 괜찮아요. Ama kendi kendinize fark edip tekrar doğru yola dönerseniz sorun olmaz. 그러나 틀린 길임을 알면서도 끝까지 고집하게 되면 결국 지치고 포기하게 됩니다. Ancak yanlış bir yol olduğunu bilmenize rağmen sonuna kadar diretirseniz sonunda yorulur ve vazgeçersiniz. 그래서 성공의 핵심은 넘어지지 않는 것이 아니라 깨닫고 다시 올바른 길로 돌아오는 선택입니다. Başarının özü hiç düşmemek değil, fark edip tekrar doğru yola dönmeyi seçmektir. 저는 저와 함께하는 모든 사람들에 대한 계획이 있어요. Benimle birlikte olan herkes için bir planım var. 그 계획은 누구에게나 공평하게 열려 있지만 따르지 않는 사람을 만들 수는 없어요. Bu plan herkese eşit şekilde açıktır. Ancak uymayan birini uymaya zorlayamam. 저는 여러분들에게 성공을 설계해주는 설계사이자 성공의 길로 안내하는 안내자입니다. Ben sizler için başarıyı tasarlayan bir tasarımcı ve başarı yoluna yönlendiren bir rehberim. 또 성공에는 한 가지 길이 있습니다. Başarı için tek bir yol vardır. 정해진 길을 그대로 따르면 빠르게 좋은 결과와 지원을 받으면서 성장할 수가 있어요. Belirlenmiş yolu aynen takip ederseniz hızlıca iyi sonuçlar ve destek alarak gelişebilirsiniz. 하지만 혼자 판단해서 제멋대로 가면 어렵고 느린 길로 가게 됩니다. Ancak tek başınıza karar verip kafanıza göre giderseniz zor ve yavaş bir yola girmiş olursunuz. 여러분들은 복잡하고 어려운 길을 가고 싶나요? 아니면은 쉽고 빠른 길을 가고 싶나요? Sizler karmaşık ve zor bir yolu mu yoksa kolay ve hızlı bir yolu mu tercih edersiniz? 저는 늘 선택을 존중하고 선택은 언제나 본인의 몫입니다. Ben her zaman seçime saygı duyarım. Seçim daima kişinin kendisine aittir. 저와 여러분들은 모두 혼자서 하는 데는 한계가 있어요. Ben ve sizlerin hepimizin tek başına yapabileceklerinin bir sınırı vardır. 각자 주어진 시간은 하루에 24시간입니다. Herkesin günde kendisine verilen zaman 24 saattir. 각자 경험한 것만으로만 판단하게 되고 그에 따라 고정관념이 생길 수 있어요. Herkes yalnızca kendi deneyimlerine göre değerlendirme yapar ve buna bağlı olarak kalıp düşünceler oluşabilir. 혼자 하려고 하지 말고 팀의 시스템을 활용하세요. Tek başınıza yapmaya çalışmayın. Takımın sistemini kullanın. 우리 팀의 시스템은 애터미 시스템을 기반으로 검증되고 성공적인 완성된 시스템입니다. Takımın sistemi, Atomi sistemin temel alan, doğrulanmış, başarılı ve tamamlanmış bir sistemdir. 앞에서 말씀드렸듯이 우리는 이미 최고의 팀이 있고 왓츠앱 팀룸도 아주 잘 활성화되어 있습니다. Daha önce söylediğim gibi bizim zaten en iyi takımımız var ve WhatsApp takım odamız da oldukça aktif. 오늘 내용을 좀 정리를 해볼게요. Bugünkü içeriği özetleyelim. 우리는 이 조그룹만의 전용 팀룸 시스템이 있어서 소통과 실행이 동시에 이루어집니다. Çoğu grubuna özel bir takım odası sistemi olduğu için iletişim ve uygulama aynı anda gerçekleşir. 각 리더들 중심의 소그룹이 운영되고 있기 때문에 책임과 성장을 함께 배우기 때문에 또 리더십은 자연스럽게 성장합니다. Lider merkezli küçük gruplar işletildiği için sorumluluk ve gelişim birlikte öğrenilir. Bu nedenle liderlik doğal olarak gelişir. 또 모든 리더들은 자발적으로 도전하고 성장하기 때문에 팀에서 멋진 리더가 계속 탄생합니다. Tüm liderler gönüllü olarak mücadele edip geliştiği için ekipten sürekli harika liderler çıkar. 애터미에서는 매일 해야 할 일이 정해져 있고 성공의 방향이 분명합니다. 그래서 실행하면 반드시 성공합니다. Atomi'de her gün yapılması gereken işler bellidir ve başarının yönü nettir. Bu yüzden uygulandığında mutlaka başarı gelir. 조그룹은 성공할 때까지 함께 걸어갈 리더를 찾습니다. 잠깐의 성과가 아닌
끝까지 함께 가기 때문에 반드시 성공합니다. Joe grubu başarıya ulaşana kadar birlikte yürüyecek liderleri arar. Geçici başarılar değil, sonuna kadar birlikte ilerledikleri için mutlaka başarılı olurlar. 여러분들이 좌우 뎁스 라인을 펼치면서 작은 오른팔을 키우다 보면 왼팔이 작아질 때가 있습니다. Sizler sağ ve sol deadline'larınızı açıp küçük sağ kolu büyütürken sol kolun küçüldüğü zamanlar olabilir. 그럼 다시 왼팔에 집중하고 또 왼팔이 커지면은 다시 오른팔을 키우면 됩니다. O zaman tekrar sol kola odaklanın. Sol kol büyüyüp komisyon alırken tekrar sağ kolu da büyütebilirsiniz. 그렇게 좌우를 계속해서 왔다 갔다 하면서 키우다 보면 여러분들의 사업은 자연스럽게 성장하게 됩니다. Böylece sağ ve sol kollar arasında gelip giderken büyüttüğünüzde işiniz doğal olarak genişler. 여러분들은 최고의 성공 도구 애터미를 만났어요. Sizler en iyi başarı aracı Atomi ile tanıştınız. 그리고 최고의 시스템과 함께하고 있습니다. En iyi sistemle birlikte hareket ediyorsunuz. 그리고 최고의 그룹에 있어요. Ve en iyi grubun içindesiniz. 최고의 스폰서까지 있어요. En iyi sponsora da sahipsiniz. 최고의 도구, 최고의 시스템, 최고의 그룹, 최고의 스폰서가 여러분들과 함께합니다. En iyi araç, en iyi sistem, en iyi grup ve en iyi sponsor sizinle birlikte. 여러분들은 모두 성공할 수밖에 없습니다. Sizler mutlaka başarılı olacaksınız. 강의 마치겠습니다. Sunumu burada bitiriyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederiz Joe Bey. Ağzınıza sağlık. Fotoğraf çekelim. 사진 찍어. 네. 네. 자, 모두 카메라 켜주시고요. Arkadaşlar kameralarınızı açabilir misiniz lütfen? 제가 빗띠 할 때까지 포즈를 취해주세요. Evet, ben bitti diyene kadar poz vermeyi unutmayın. 자, 빌기, 빌기, 으치. 잠깐만요. 사람이 많아요. 빗띠. Evet, bitti. Tamam. Bugün toprağın teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Joe Bey. Sağlık. Hilal çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki. Hı. Şerif'in 말하고 싶어요. 네. Öncelikle arkadaşlar büyük bir meydan okumadan çıktık. Buradaki lider olan olmayan emek veren herkese çok teşekkür ediyorum.